Pura-pura tidur. Pura-pura tidur. Kenapa kakak? Pura-pura babak. Tidur. Pura-pura tidur. Mana ngoroknya? Ngorok lagi, ngorok. Ngorok adek, mana ngorok? Ngorok lagi, ngorok. Ngorok. Ngoroknya mana ngorok? Ngorok. Pura-pura tidur. Mejem. Mejem lagi. Mejem adeknya, mejem. Nah, pura-pura tidur. Kakak. Iya, tidur. Ada bunda. Pura-pura tidur, ada bunda. Ada bunda, pura-pura tidur.